lupa subscribe sama komennya. Jangan pelit lah sama like-nya. Sekalian dong sama share-nya. Ah gila. Masih kerudungan gue miring nih kalau pakai kerudung ini nih kalau foto, ah jelek banget. Tapi emang jelek sih dari lahir. Bocah kemana ya? Udah wayak gini belum balik-balik, udah sore. Tuman emang nih bocahnya. Jam 4 lagi. Mana lagi? Tuh. Guru cantik, telepon, ada apa nih? Halo Bu. Hah? Kenapa anak saya? Belum ngerjain tugas. Assalamualaikum, gengs. Astagfirullahaladzim, tuh bocah kebangetan banget ya. Yaudah ntar saya cari Bu. Ya ntar saya telepon lagi ya Bu ya. Yuk, Assalamualaikum. Hah? Cantik. Cuman kesamparan. Bawa apaan lu, Puy? Dokumen rahasia. Peta harta karun ya? Sampai serahasia itu. Gue juga pengen lihat juga kagak enak, makanya kita lihat bareng-bareng. Coba Puy lihat itu apaan sih? Ntar dulu, gue pengen lihat juga. Ya, gue mau lihat juga dong. Sabar, ih atuh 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 tuh bareng-bareng bareng-bareng. Ya, cepet dong makanya dong. Yes, mantap. Wajir, ya, buset. Ya, ini mah udah keren banget. Lagi. Parah sih. Oh, sudah empat. Ah, ya, itu paling mantap. Poi, cari dua, Poi, cari dua, cari dua. Cari lagi. Ini wah, parah. Semuanya ada lima. Buset. Kagak enak banget. Ini juga pernah belajar. Parah. Merah semua. Kacau. Buset nih, buset. 2, 3, gila. Satu tuh, satu, satu, satu. Aduh. Dah. Kar, beli es yuk. Lah, ayo. Lah, nih haus banget nih ah. Abis ngakak masa iya kagak minum. Eh, gue nitip dong. Iya, nggak usah pakai gebuk. Aduh, leher gue sakit. Beli. Terusan beli. Beli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam pelestari budaya. Oke teman-teman, nih gue mau rekomendasi ini dari produk Scarlett. Scarlett juga udah ber-BPOM guys, jadi kalian gak perlu takut atau khawatir lagi. Udah pada tau lah ya Scarlett keunggulannya buat pasti buat mutihin dan mencerahkan kulit. Nih di sini ada body scrub. Nah, kita langsung pakai aja ya. Body scrub ini bisa mengangkat sel-sel kulit mati. Juga nggak sakit guys, jadi nggak usah takut lecet. Shower scrubnya nih, tuh. Wanginya masya Allah, wangi banget buset. Kita pakai body lotionnya yang frizzy. Nih biar kulit jadi cerah, jadi nggak busik, jadi glow up. Nah ternyata ini gue kebanyakan guys pakainya jadi kayak bocah silver nih gue kan. Nah kan jadi cerah beneran kan, glow up kan nih. Jauh kayak Cilodong sama Paris, jauh. Nah, wanginya mantap. Apalagi cocok banget nih buat anak silat nih yang abis pulang latihan, badannya bau lakban. Pakai Scarlett, badan lu dijamin wangi sultan. Bocah, dari tadi dicariin. Kemana lu? Enggak. Balik, balik, balik. Kan. Main. Lah, si Jipoy kemana? Baru tinggal bentar udah pergi. Nah, iya itu. Kata gua. Hilang-hilangan. Ah, kocak bocah. Kebiasaan lu. Tugas satu. Tidur aja kali ya. Aduh. Lah, ini kan punyanya si Jipo ini. Anterin yuk, Kar, ke rumahnya yuk. Lah, ayo. Biar rahasianya ini lagi. Ketahuan orang lagi. Nih. Tugas udah dikerjain lu. Lah, Jipo ngapa tuh? Jangan jewer-jewer bae ngapa? Ntar melar di kuping. Ah, emang apa sih? Nih, tugas belum dikerjain. Lah, iya itu si Jipoy. Diomelin bapaknya. Ngapa ya? Lah mana gua tahu emang gua maknya. Orang udah. Ini bu guru nelpon gua. Aku yang belum. Ah, gua gibeng lu. Malu gua tau nggak sama bu guru cantik. Gara-gara lu gua telepon bikin malu. Enak banget lu ngerjain tugas lu. Babe kalau punya nilai rapot merah, malu gak? Malu lah. Kenapa rapot lu merah? Gua gentus lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapain lu kemari? Gua ajak main. Kagak ada, kagak ada. Kagak baik, ini kita mau ngebalikin rahasianya rahasia Jipoy. Apaan tuh? Kayak rapot. Lu sebagai rapot ya? Hah? Coba lihat sini. Sini mah lihat. Lu bagi-bagi rapot kagak bilang-bilang gua lu. Mana sini? Jangan, Be, jangan. Ih, Rapot siapa nih? jangan. Ah, gedik lu. Jangan, ih. Alah, lu. Buset. 5 ini. 4. Gila nih. 5 yang banyak banget sama 4-nya. Ah, jelek banget ini dah. Lu kapan ngambil rapotnya nih? Tuh, tahu Babe yang ngambil. Gua ngambil. Tuh, tahu. Ini rapotnya siapa tuh siapa? Babe. Rapot gua. Deh, ada 5-nya, Be, banyak.